Mon dhâggi' malem dâ' remma, Lè'? Kakè kèng la cè' terrona sè katemmona bân engko', yâ, Ka'. Abâ iyâ, Lè'. Pas apa ghunana engko' andi' ayang mon ta' bisa èajhâk katemmonan? Terros mon la katemmon, pas dâ' remma'a? Yâ, kapan katemmon, pas unboxing dhâggi'. Dâ' remma bisa, yâ? Oh, iyâlah, dhâggi' kabhârin. Oh, iyâ, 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 iyâ. Yâlah, ghâllu, yâ. Katemmo dhâggi'. Buddin. Mat tinggal. Eh, la pola marèn pan salèngra kakè, Din. Arassa, pas karo alako malamon. Bâh, orèng sukses ro diawali dengan malamon, Din. Can sapa, Mat? Jiyâ. Malamon rè kan kèr-mèkkèr, ngen-ngangen. Ta' kèra bâdâ rèng andi' mobil, mon ta' andi' ngen-angen terro mobil, kan? Iyâ, ongghu, ta' iyâ? Abâ iyâ, Din. Mon odi' ghun-pagghun enga' kakè, jiyâ nambu tanya'aghi. Sènga' kèng ta' andi' ngen-angen. Buh. Kèng pas dâ' emma Mat tinggal, rowa. Sènga' kèng malamon polè. Ronda ghâllu, ah. Cong. Iyâ, Bun. Dâ' emma jhâ' la malem? Enjâ' kèng aronda, Bun. Oh, kèng aronda. Ah. Yâ, rè. Malè ta' paka' bât-kalbâtna sè aronda. Sakalangkong, Bun, ah. Iyâ, Cong, ah. Kor sè mènta bulân bân bintang kakè, Lè'. Mon karo nang-konang bi' engko' makè sasak nyarèyaghi. Polè bâlâttang satèya teppa' kosong. Dutrek nyarèyaghi kakè, Lè'. Kor sè nyèngghâ dâri engko', yâ. Eh, dhâddhi rèya ollèna andi' ngen-angen. Ghâllu, Cong. Kabâlâ ka kalèbunna. Bun. Bâh, ma' abâli, Cong? Ca'na ronda. Bâdâ rèng mon-temmon, Bun. È dimma? Awwa' è ghiri sabâ. Mayu, èkèn tarèma lè ta' katowa, Bun. Toju', toju'. Ana'na sapa, kakè? Ana'na Sanili, Bun. Sanili bâkol porowa? Iyâ. Sanili konè'aghi, Din. Iyâ, Bun. Engko' takerjhât, Cong. Ngatèla' tèngkana kakè nga' ghi' buru. Alun-bulun ro' ghiri sabâ bân ayangnga. Arapa mon la padâ senneng bi' kakè mè' tè'-pentè' pas kabin dâ' iyâ? Sè tèbâghi bi' eppa', Bun, lan ghi' sakola kowa. Tèmbhâng aperrèyan. Alako apa'an ghi' buru? Enjâ' ta' alako apa, Bun. Jhâ' iyâ kalambhina dâlla asal-salan ngajhi, paghi' ngoca' ta' alako apa. Merrè, merrè, merrè. Enjâ', Bun. Jhâ' ghi' ngalèng. Marè mon ghi' ngalèng, pen ngonè'aghi Satpol PP sakalè bi' engko'. Ta' katoman. Iyâ, merrè, Bun, karo co'-konco'na. Oke, karo co'-konco'na, Cong. Jhâ' rèng usaha nambâ kaka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, yâ? Iyâ, Lè', Bun. Toju'. Mè' bâdâ dinna', Lè', Bun? Ana'na kakè rèya? Iyâ, Lè', Bun. Dâ' iyâ, Ka' Lè. Ana'na kakè rè bi' engko' èbâsa-bâsaghi, bur-lèburân bân Putri, ana'na Jepar. Iyâ biyasa, Lè', Bun, mon karo bur-lèburân, Lè', Bun. Jhâ' la na'-kana' ngodâ. Iyâ, iyâ. Kèng karo tako' ghâghâr kacobâ'ân rowa, polana la padâ rajâ. Pola ta' kèra, Lè', Bun. Jhâ' tang ana' rè sopan. Masa'? Iyâ, Lè', Bun. Eh. Abâ ghi' buru ana'na kakè temmo lun-bulun bi' engko' bân pacarra. Sampè' amodel 69. È dimma, Lè', Bun? Èkèrè sabâ. Ongghuwân, Cong? Enjâ', Pa'. Pajhujhur, Cong. Enjâ', ko. Nèko sompa. Billahi ongghuwân, Pa'. La ta' ro-karowan ongghu rèya. Dhâddhi ngajhiyâ kalakowanna, yâ. Songko' dâlâ pènnet, sè lako ètapet. Sarong nyarè koto manco', kadhârin ngèmbir. Ella, Karina. Ella jhâ' pas tokol nèser. Dâ' iyâ bhâi pola kalè, malè ta' mè-rammè, todus orèng. Ana'na kakè rèya dhuli pakabin bân pottrè ana'na Jepar. Yâ, kakè sebagai rèng seppo bentuk tanggung jawab, yâ nowaè. Abâ iyâ, Lè' Bun. Todus engko' mon sampè' èkèdhing orèng towana sè binè'. Yâ, bânnè karo todus kalè. Bahaya mon pas èkèdhing rèng towana sè binè'. Sala ana' binè' la ta' pènta, pas kèng ngajhâk mon-temmon ro' teng-betteng. Sènga' ta' burung, ana'na kakè jhâ' togel kol-tongkolenna. Adhu. Ella dinah bi' engko' dhuli towana, Lè' Bun. Dinah jhâ' ta' bhânten masalah rèya ka orèng. Mènta tolong. Iyâ, Kalè, iyâ, Kalè. Iyâ la dinah ghâllu, Lè' Bun. Ghi' molè ghâllu, tako' dâlâ rammè orèng. Iyâ, iyâ. Ayo, molè. Ta' ro-karowan ongghu. Pas karo antara lun-bulun ro' pèngghirrâ sabâ. Ayo. Toman. Bâh, kakè ma' ghi' bâdâ dinna', Conga? Oh, iyâ, Bun, ah. Wajib menikah bagi mereka yang mampu atau yang cukup, dan apabila tidak menikah akan dikhawatirkan melakukan zina. Pertanyaannya sekarang adalah, apakah kita sudah dikategorikan sebagai orang yang cukup? Pada hakikatnya, rizki Tuhan itu cukup untuk kebutuhan hidup dan tidak akan pernah cukup untuk gaya dan keinginan hidup. Menikahlah.